Rhian dwi o Plas farm, da ni ar Ynys Môn, da ni'n gwneud frozen yoghurt, hefan ia, coleslaw, potato salad, pethau felly. Mis diwethaf gyda ni'r siawns i fynd i ffwrdd i conference yn Boston yn MIT, oedd o'n ddiddorol iawn. Da ni wedi bod i ffwrdd o blaen ar trade missions hefo bwyd a diod Cymru. Illa fydd fatha i New York ag i Ffrainc. Ond oedd hyn yn rhywbeth gwahanol, ofnadwy academaidd, ond oedd yn gret cael y profiad yna i fynd. Yna 2 sesiwn ofnadwy o ddiddorol yna, un o'r enw Managing in Turbulent Times, lle oedden nhw'n rhaid cwestiynau i ni i ddechrau sbio ar business resilience. So dyn ni am eisiau hwnna dros y blynyddoedd nesaf, hefo Brexit wrth gwrs, i fesur sydd ni'n neud fel cwmni ac i wella'n hynna'n fel cwmni hefyd. Yr ail sesiwn ofnadwy ddiddorol oedd Project Visualisation. So, beth o'n ddeud oedd, os ydych chi mewn ffatri, os di peiriant o stopio gweithio, ydych chi'n medru weld fod ei stopio gweithio, bod ydych chi'n medru weld o. Hefo projects, pethau fatha, os ydych chi'n gwneud new product development, pethau felly. Mae'n anodd gweld bod project i stopio gweithio, so weithiau mae'n medru bod wthnosa, misoedd weithiau, cyn i rywun ddeud, lle da ni hefo'r prosiect yma, lle o'n dangos ffyrdd o, ffyrdd o sbio'r projects yma mewn ffordd a visualisio nhw, so pan mae prosiect yn stopio nes, os oes yna rhyw fath o bloc mewn prosiect, da chi'n mynd i weld o a da chi'n mynd i wneud rhywbeth amdano fo. So'r 2 beth yna, da ni am trio reid i fewn i practis yma yn Plas farm. So diolch fawr iawn i pawb yn MIT ac i Llywodraeth Cymru hefyd am y siawns i fynd i ffwrdd.